kembali lagi ke channel Mobil Easy teman-teman. Kita mau melanjutkan mencuci mainan-mainan kita sampai bersih teman-teman. Sudah berbusa ini. Oke, udah bersih teman-teman. Selanjutnya ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Oke, udah bersih. Oke, berikutnya. Wah, ini ada mobil balap teman-teman. Mobil balap warna biru teman-teman. Udah bersih teman-teman. Wah, udah bersih teman-teman. Selanjutnya, wah, ada kereta Thomas teman-teman. Selanjutnya, wah, ini nih ada truk tapi nggak ada baknya teman-teman. Selanjutnya, wah, masih banyak sekali nih teman-teman. Ayo agak cepetan aja teman-teman. Wow, kereta nih, kereta Thomas. Oke. Selanjutnya teman-teman, ini ada apa nih? Mobil apa nih? Mobil balap teman-teman, warna putih. Oke. Ini nih, ada truk box ini tapi nggak ada boxnya teman-teman. Boxnya nggak tahu nih kemana nih teman-teman. Oke, udah bersih teman-teman. Sip, mantap jos. Ini ada bis ini, bis Tayo warna biru teman-teman. Keren. Oke. Selanjutnya nih, ada truk molen. Truk molen. Truk molen yang nggak ada nih, lepas nih teman-teman. Oke. Selanjutnya mobil balap teman-teman. Wah, keren ini. Mobil balapnya keren teman-teman. Warna pink teman-teman. Oke, lanjut. Ini ada truk ini. Wah, rodanya kemana? Wah, rodanya hilang teman-teman. Oke, selanjutnya kereta teman-teman, kereta Thomas. Taruh tempatnya. Berikutnya, wah, ini rodanya masih sangat kotor sekali teman-teman. Harus disemprot nih teman-teman. Tuh kan, bersihkan teman-teman kalau disemprot. Udah bersih teman-teman. Oke. Sekarang bis Tayo warna kuning, warna bumblebee teman-teman. Oke, bis Tayo lagi teman-teman. Keren, warna hijau. Wow, mantul teman-teman. Mantap cuas. Berikutnya, truk molen, tapi molennya nggak ada. Lepas teman-teman. Udah bersih bos. Oke, lanjut berikutnya. Ini nih mobil balap teman-teman, warna putih. Oke, mobil balap warna pink, keren teman-teman. Ini pembalapnya cewek ini teman-teman. Oke, lanjut. Mobil polisi. Mobil polisi. Udah bersih. Keren. Mobil balap lagi. Warna kuning. Mantap. Berikutnya Tayo teman-teman. Oke. Wah, masih ada 1, 2, 3. Tuh, 2, 3, 4, 5. Masih ada 5 teman-teman. Mobil derek teman-teman. Aduh, lepas lagi teman-teman.
Oke. Wah, ini ada bulldozer teman-teman. Oke, udah bersih teman-teman. Masih 2 teman-teman. Oke, udah bersih. Terakhir. Wah, akhirnya bersih juga teman-teman mainan kita.